Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kupyolera pa ma platform athu onse tikulandireni ndithu konse kumene mukutsatira Luntha Television, kayani pa Go TV, Zuku, Azam, Starsat, Kriye ndi ma platform onse makamakanso pa Facebook. Tuthokozeni kwambiri kuti simmatisiya rokha, ndipo tonse amene tili pa Luntha Television mobile app takulandirani kwambiri. Lero ndi pa 21 makamaka mwezi wa Oktoba, ndipo leroli ndi lachiwiri. Timafuna tikuthokozeni makamaka kuti tikati ayi tikhale limodzi program ino simmatisiya, ndipo kuimba foni tu ni chinthu cha mtengo wapatali. Ndiye timafuna titakambirana napo zinthu ziwiri zitatu. Ine ndi Moses Makawa, ndipo nzanga ndi Amikani Nyambo amene agwira ntchito kuti ayi pamudzi wano timvane kuti inu zimene mungayankhule zimveke. Tsopano dziko lino kuyambira lero tili ndi second vice president wa dziko, kutsatira ndithu kulumbiritsidwa kwa Enoch Chihana amene achita ndithu malumbiro awo lero, pamene Professor Fabito Mutharika anachita mwambo umenewu kunsanjika makamaka ku Blantyre. Ndipo timatero kuti zimene zichitika chifukwa cha mmene adagwirizanirana mu nthawi imene padali campaign, ndipo udali mgwirizano wa pakati pa chipani cha DPP komanso Afford, ndipo imene amayitchula kuti Blue Alliance. Anatero kuti ayi tikapambana tizapereka ndithu mwawi kuti ayi Achihana zakhale second vice president. Lero zachitika ndipo alumbira. Tsopano mukaona Achihana mwaone ngati second vice president. President oyamba ndi Mutharika, ndipo achiwiri awo ndi Jane Ansah, komanso second vice president tsopano ndi Achihana. Timatero kuti inuyo udindo umenewu sitikanakamba nkhani imene asanalumbire ayi, timafuna kuti atalumbira kaye. Maulandira bwanji udindowu mdziko muno, komanso mukuyembekezera zotani? Chimenechi chimene tabwerera madzulo ano kuti timve maganizo komanso kuchokera kwa nzika pa mfundo zimene muli nazo makamaka powunikira udindowu, komanso mukuyembekezera zotani pa udindo umenewu. Ngati dziko muganiza kuti tipindule ndi udindo umenewu, tichite nawo udindo umotani. Apapa ndithu oyamba kuimba foni ndi ochuluka, timve maganizo a nzika. Masura bwanji? Ayi ndaswera kumzuzu kuli bwanja mhango? Kumzuzu kuno kuli bwino. Taloweza voice mwasangasanga. Timve maganizo anu. Achihana tsopano ndi second vice president wa dziko lino. Mwalandira bwanji nkhani imeneyi komanso mukuyembekezera zotani? Ine ndithokoze chifukwa cha munthu umenewu, ndipo wakwera pa nthawi yake komanso pa dziko lake. Okay. Tiyenene chonchi poti ndi lonjezo zakhala bwino. Okay. Poti ndi lonjezo zakhala bwino. Okay. Koma kuti kutengera ndi mmene chuma chathu chilili, sitikudziwa kuti ndalama zimene amayenera kuti ligwire ntchito kwa second vice president azitenga kuti. Komanso zimene zichita drain kwambiri resources ena abo udindo wa second vice president wangobwera mungufuna kuwasangalatsa malinga ndi pangano. Muganiza choncho? Iya, usatisa kuganiza choncho, koma wangobwera chifukwa cha ungufuna kuwasangalatsa chifukwa cha umodzi umene nawo panga ucha. Oho. Yeah, ndi simaganizonso koma ndi just set forward. Okay. Koma ndi mafuni ndine chonchi. Pamene tafika Malawi pakanali panopo. Ine ndimaona ngati udindo umene uchasumafunika kaye. Oho. Sukufunikira. Iwo akuna kufunika ponena akuti kumwera kuli Fabito Mutharika, pakati pali Jane Ansah, kunoko kuli ayiwa Achihana. Imene inati amati akuganiza kuti ndi boma la ukomera zikawo zonse. Koma ndimafuna nene kuti pamene iwo achita zimene zimosangalatsana, kuti kodi Malawi ayiona kuti poyenera kuti titero, chifukwa pakanali panopo zimene zizi mwina awo akanangowasungira kampata kuti panopo
timakonza kaizi ndizi kwa patsa udindo nabayendetsa akukonza zinthu zina chifukwa panopo pali zinthu zambiri zimene zikufunika zikonzedwe komanso pokonza zimene zikufunika ndalama zambiri timamva nditakukamba nkhani ya fetereza akamba nkhani ya chimanga zimene zizi zimene zikufunika zoambiriya zofunikira kwambiri zimene akanaziganizira kai kuti zichitike chifukwa kumpatsa munthu udindo for the sake of appeasement koma kumpatsa munthu udindo cha agreement ndi zosiyana chifukwa agreement imadulitsa mutu wa Yohani ndi akudulitsa mutu wa Yohani chifukwa kuti akuwononga mbali ina imene ikanakaya economy akanachita kuchita save akatata kumapanga save kwa ndalama zimene azikuita chita African Vice President koma chifukwa kuti a game of appeasement ilivomereze kuti iwo wachita bwino koma kwa ine ndiona kuti not at the right time chifukwa pakadali panopo ndi mafuta ambiri zimwe mafuta a Vice President a second Vice President kuti amayi tikuvutika pano positive second Vice President ayi koma Malawi tikuvutika chifukwa tilibe china chilichonse chimene tingathe kutukula moyo wathu zinthu kubwera kuti tenge moyo wavuta fetereza kufunika panopo bwina maudindo ofunikira kwambiri akanakhala ngati amenewo ofunika kuti tipeze fetereza sangasanga anthu aja alandire amene amayenda kuti alande makoponi apatsidwe sangasanga kwa nthawi ndi avula anenaso eka atupita kutalika lero kuti vula yathu masiku ano imangogwa madzidzidzi ngale zinkasiyana ndi timafuna kuti achite aonetsetse kuti zimene amakamba zija ndi zimene akanatsogoza kai kuti aone kai kuti mafetereza awa akuyenda bwanji umoyo wa anthu zinthu zikukhala bwanji chimanga chikupezeka komanso muzipatamo aonetsetse kuti mankhwala apezeke inde chitumwe ndondomeko poona mavuto amene alipo kumachita limodzi kumachita mainasi koma ndiona ngati kusangidwa kwa Jehana ngakhale ine ndinawa kumpoto kuno I'm not very happy excited so tasachidwa in the name of Buddha singwa kumpoto ayi koma ndikuyang'ana kwambiri ndalama zimene ziwonongeke zimene iwo second Vice President iwo azikuisa ntchito kapena malizi wagulipira kuwagulisa ntchito a second Vice President ndimafuna kuti inene choncho kuti ineyo I'm not very happy ndi kusangidwa kwawo chifukwa chonena kuti economy ya dziko lino sifunika kuonjezeranso mavuto ayene kuma kuti mati kuonjezera mavuto nafuna nilekeze pamene patsogoleri tayamikira kumva maganizo anu a Muhango kumzuzu kuti inuyo you are not happy at the same time mwachilandira ndipo timve enanso maganizo mukhale ndi usiku wopambana kathokoza chimwezi zikomo kupitirira kumva maganizo a nzika about 2 minutes wina aliyense mwaswera kubwanja maseko ndaswera bwino kaya inu ndaswera ena maganizo ngati phone yanu tili nayo kale kuno tinangoloweza voice kwambiri well inuyo muli ndi 2 minutes madzulo ano pa nkhani imene tikukambirana kuti tili ndi mtsogoleri second Vice President mdziko muno tsopano ndi Jehana alumbira lero kodi mwayilandira bwanji nkhani mukuyembekezeranso zotani kwa Jehana zikomo kwambiri tikatenga democracy adayambitsa ndapombo awa Jehana okay ndipo kuti tidziwe kuti Malawi muno mukubwera matipati ndi bambo wawo anthu amenewa okay ndimakumbukira bwinobwino ka 1992 imene ija amatamangidwa Pakamuzu International Airport manja wawo atakweza awiri nayimika zala ziwiri mbali zonse ndikuwatengera ku polisi ndesitidziwa polisi imene anawatengera nthawi imene chati mangodziwa kuti kweli afirika kapena kweli asati bambo wawo yes okay ndikumene anawatengera ndithu ku polisi atawamanga pa airport ndiye Jehana wainokiwa kukhala wachiwiri kwa chiwiri sikuti zimene zizambika lero zinazikapo so ndizakale ndithu okay chifukwa timaona kuti maudindo wenawa amakhala wachiwiri kwa chiwiri chimodzimodzinso ngati mmene kudalili ku Malawi Assemblies of God mbuyo monthe imene achakwera anali mbusa ndikufuna nditsakule kuti mmene baba wanthu mwina wena akhoza makamba zozungulira mutu urani chifukwa sakudziwa kuti dzikoli timenda nalo bwanji pamene munthu uli ndi moyo achakwera adali wa nambala 4 ku
padali president woyamba nkubwera wachiwiri wake ngati wachitatu kwa president uja achakwerana atakhala wa number 4 ku president wa Malawi Assemblies of God ndenda ngochita maonikira kuti mwina anthu azikhala nzituthunzi kuti asaganize molakwika kapena kuti boma ili labwera nzorani ayi koma izizi zinambika kale kumbuyo. Ni madabo kuti achakwera zakhuzira pati tsopano kanezi. Iwo achadalo nambala 4 kuwachitatu wachiwiri nkubwera wachitatu kuwachiwiri uja nkubwera namba 4 ngati wachakwera mmene kuti alili kumpingo kwawo mmene timautsalira mpingo mmene uja wa misonkhano ya Mulungu chifukwa chichawa chake Malawi Assemblies of God ndi misonkhano ya Mulungu. Nanga sema mangu da Malawi Assemblies of God chichawa chake musachidziwa ndi misonkhano ya milungu. Mufuse. Okay. Ndiye iya jihana itsopano. Okay. Ya jihana itayilandira chifundi zimene ifeyo timembekezera ngati dziko osati ngati munthu koma ngati dziko kuti tiyenera tizaende chonchi chifukwa pamene ali wachiwiri kuwachiwiri kaya tikhoza kuti ngati profesa wadwala kuti sangathenso kugwira ntchito ndiye kuti padzabwera amayi aja chenyaso khala president iwo aja timataka nzingeni bajeti akanzingeni ndiye kuti adzakhala vice president wachiwiri kwa president nkhani ikuyenda choncho ndiye anthu asadodome ndi mmene ndithukuliri. Ndiye tikalitenga nongati kuti dziko linoli democracy imene idadzayambika imene timayimva cha 1988 kuti kubwera madivati chifama timadivati osati mademocracy yayi democracy idadzabwera tsopano zilolulika anthu aja atamangidwa ndipo achiwiri wawo amene atamangidwa achihana kunabwera awotonichirwa amenenso anafera mu ndende boma la MCB nawaphera kumene kuja. Ndiye ndi pamene mwamwayi kapena titi mwatsoka achihana sadalamulire kudadzangotulukira acheya Bakili Muluzi ndi kuyima ndi UDF nkukawinawo aja amene anazunzikira dzikoli kukakhala nalo kundende ngati achihana weniweni abambo wawo a Enoch ndi amene adakenera kukhala president. Ndikukumbukira onena kuti aujeni awa abonika lino adatero onena kuti Malawi muno chifukwa cha kusadziwa kapena kusazindikira adarelo nena kuti koma tikufuna kutsika kuti president wina aliyese amene adzifuna president adziyamba mangidwa kuti kundende akakuone chifukwa ukakhala pa mpando umachita zinthu zodzikonda chifukwa choti kundende kwewe usanakarani voti usanakaloweko. Ndende kufurugula zonsezi kuti Malawi ife tidziyendera limodzi chifukwa wena ndalezi adangozilowera padera chifukwa choti akulu wawo awakhazika unduna pena pake iwo achasonkuli nekhala wandali siziyenda choncho machoka kutali ine mmambira 1964 mmene ndimaganizire nendale zanga kuchoka nthawi imene Kamuzu adapirikitsa azungu ndimambira pamene paja pa 1964 kumene ndimati pano pa munthu sanga ndipusiti andikutika ya munthu yatakhala kuti tatengerana ku court iye atikafurukula Bible ineyo memory yange ili murumu imene zikakamba ya zimenezo. Chifukwa wena amachita zinthu zozungulira mutu umafuna Malawi ino kuimenyanitsa pamene ifeyo Malawi muno zothamanga tilibe nazo ntchito tinkayembekezera masankho amene wawa apita mwezi othawa pa 16 kuti mwina mwake mwina zikho zokhala kuti zinthu sisokonezeka koma lidona Mulungu akukhala Mulungu mpaka lero silidamveko kuti wina wafa chifukwa choti ayi mwakuti munthu limene liji omwe achadziwa njaja rasi yali kumene kucha koma kukunkora tikankha milandu ndiye Enoch Jehana ndipo yenera kuti akhale wachiwiri kuwachiwiri palibenso mavuto amenene ndingaone kuti waja tikhoza kuti wachitatu kwa president palibe mavuto amenene ndingaone chifukwa mgwirizanowu siwa ndiwolotse nkakutafune ngati zichedona zachilima pateni Juni chaka chatachi ayi mgwirizanowu ngwamtendere oyenda ndi Yesu si oyenda ndi Satana ayi basi. Ndithu inetu narelo kwa lero lovoveza mwanena kuti 2 minutes wamananga alida weniweni angachite 2 minutes. Apopo ndinachitaso kuti ayi basi apa chifukwa tayamikira kwambiri kumva maganizo anu alida anyumba ino makamaka pachidzulo pano amasiko. Ndiye chimene tikufuna ifeyo. Simunamalize? Apa ndikufuna ndingomaliza pang'ono. Ndikufuna aje mwali wanga aja anachisale kunzuzu
ndiwe naga kunchewu aja antisa yoti kumane nthawi zina lidzabwere anthu adzatione live kumeneko chifukwa maona ngati kuti wena amatiruma ili na fenda akuluakulu limadziwa kumene tikuchokera. Ayi ndinolandiridwa kuti amalawi akuoneni tsiku lina lililonse live pompano kuti I think comment yanu muzizapangira pano kuti kumvaso ma comment ena tithokoze kwambiri facho zipereka motero kuti mungathe kubwera pa television. Zikoma kwambiri. Kusikwa bwino. Yeah. Amene ndithu apempha kuti adzaoneke live ndipo ife ndi ndani amaseko adzakhala ndithu live kulina pano ndi timu imene ingakhale yokonzeka mwina izakhale ndithu live pano kambirana mutu ngumaona kuti kodi patha zitha bwanji pamapeto paona awa yotero. Maswera bwanji? Maswera bwanji wawa. Bwana ineyo ndaswera. Zikoma kwambiri. Inu ndinu wachitatu program ino ena apereka maganizo awo. Inu maganizo okhala ndi second vice president mwalandira bwanji madzulo ano maganizo otero komanso mukuyembekezera zotani pamene zinthu zayenderamo? Okay, poyamba mwafika kuno kukasungu kwawo imwe. Nayiwala kufunsa dzina ndi pepesa pamene. Mr. Madera ndithu. Bwana Madera maganizo anu perekani momasuka. Ndiyankhule kunena kuti voting the agreement. Tikuna kuvomereza. Okay. Komano sizibanika kutero. Otenga ndi chuma chathu mene chilili. Okay. Tingovomeza ifoti ndi mgwirizano mmene anagwirizana. Sanafune kupanga kandolose nkakujere pasidi apo ayi koma afuna kuti mwina amalawi azakhulupireso pammawa azakhala awonjezanaso ndi anthu ena. Komano tikatengera pa mene zikwathu lili panopa. Tikadali olira, tikadali pansasa. Nakhazikike. Mr. Madera, can you give us a picture? Dziko lili botani? Tikoza kunena kuti pakomo kapena pamuzi. Ngati anthu amene azoti pamuzi panasipa kuyenda bwino. Tufati sintha mfumu. Pakhale kwa mfumu ena. Imakhala kuti tikadali pansasa. Chifukwa mfumu inaija imakhala kuti sinakhazikike muzochitika. Okay. Nde sitingangofulumira kunena kuti ngati mavuto anayaza kuchikuma pamuzi paja ndikuchulukisana maudindo. Nthawi inazo zikhoza kuti vutako pang'ono. Komano kuyamba kaita khazikika kaye kena kono ndiyo manisopano kuyamba kumagawa maudindo aja. Mene anayambira president ametango asankha kumene wa ntchito yawo. Anayamba bwino kwambiri. Taona kuyankhula za umozi osatengera mtundu. Taona akuyankhula nkhani kuzana ndi zachimanga chimene angoyitanisa osati kupitako iwo. Chifukwa muda akanakhala ena kunali kunyamula family yonse achibanja azibusa ndiye nawo sine ndikata ndikagule chimanga. Taona akusankha nduna. Nduna imodzi kumayipasa zinthu zoti munthu akatatu kupasa nduna zitatu or 4 kuyipasa nduna imodzi. Pamene kuona kwathu timati ukunde kukhala. Osati cabinet mpaka na 20 chakuti. Fetu chakuti. Akusonze kuti kuzindikira anali nako zona kuti panthu pamene tafika pano zikwathu sili bwino. Tikuyenera kulongosa akayi osachulusa nduna, osachulusa magali moto kuti azingoyendera mafuta aulere. Nde sankhulabe zambiri tiona zoti chifukwa cha mgwirizano wawo sanalakwise chifukwa mwina afuna kuti amalawi akhulupirire. Komano tikatengera ndi zikwathu mmene tikuyenderamo ndiona ngati kuna make afulumira. Kuli bwino akanakhala kuti bwanawe tikupasikaye undunawo. Tikakhazikika tizapangabe izizi. Koma mune mwachifaka chama pressure chani faka panga zimene zija kai faka mgwirizano omwewo kuti amatilonjezo nadusa mutu wa Yohane chifaka panga mwina mozika kamiza komano kwamba chilungamo ndi chuma chathu sizimene yakutera. Ife tiyamikire kuti nanunso mwayikapo maganizo anu pa nkhani imeneyi kuchokera kwa Uyimbe kukasungu Bwana Madera. Inetu ndathokoza kwambiri mukhale ndi madzulo opambana pamene kumene konso mugone ndi chisomo cha Ambuye. Zikomo kwambiri paka. Zikomo. Kumva maganizo nkwaulere
kumva amene anthu achilandira zinthu timachita zimenezi mpulogalamu inoyo lolemba lachiwiri ndi lachinayi 6:30 masura bwanji amene mwabwera pa laini Masura bwanji ineyo bambo anga ndasura koma mumveka pansi kwambiri foni yanu ili patali kamene hayi ndichinge pafupi ili patali koma hayi ndicho okay mwina kuti sikulimba mwe pamenepo ndiyamba kuoneka kuti ili pafupi hapo ndikumvekapo yamba kumveka ili pafupi tsopano kupoza makawa tafika kuti kodi madzulano achimene kuno ndikurumpi kurumpi yes okay barumpi sempre kwenye pana wana atino kitamkeni sana imveka so patali eya ndio ili kutofoni yanga ai muzi wandikisa pakamwa apo choncho ngai alikisandito pamenepo ndiye kumveka ndathokoza kurumpi dzina lija maganizo anu pitirizani yes makwinja JK bwana JK yes mwayilandira bwanji mene nkhani yabwino kwambiri andi ndi mpikizano umene unalipo vuto la Malawi sitimafuna kuyamika pamene chinthu chabwino chachitikayo okay pakachitika chinthu chabwino tiye nkutiyamikirane kuma vuto ndoti anthu ndiwo tiyana maganizo kumaso kutiyana zitani okay ndi aliyense akuyankhula kulingana ndi mbali yake okay koma apa kufika pa mfundo aprofesa achitachifika pamwamba kwambiri andi achitsanapo wapasa kutendo sana kuisa chifukwa atipuladi mokwana andi mkulizano ule alipo okay wokoma atani wonga fungwe angokwaniritsa zimene analonjeza anakati asapaso kuinja udisa amene sitinakapaso kumakwera pansi kuti amaona sanakwanisa udindo umene anati atapasa chitana koma apereka zibwino kana 100%. okay ndiye maganizo anga bwana JK makwinjeje yes kurumpi thokoze kuti mukuti chipana lakwike mjereri yonse unalingiza ino zedi 100% chabwino sio ndicho usiku wabwino kurumpi wo ino sotimote ezikomo amene ndana 4 kapena 5 tutengena pano mwasura bwanje titolena mwasurako bwanji kupangira kuti nthawi mukayimba foni talikira ndi television yanu kuti samatipatse feedback mwasurako bwanji kapena zamba uvuta mwasura bwanji madzulo ano hello yes bwana mwasura bwanji hello mwasura bwanji bwino ino mwasura bwanji ayi ndaswera tafika kuti madzulo ano dzina lanu tichokoze lero mwango libana ndi kasungu yokayoka kuti tafika ku kasunguso mafika so kasungu kuchinkhoma pa chinkhoma pomwe pala paja dzina lija bambwanga Mr. Apiri aphiri pa chinkhoma khani imeneyo mwera ndi bwanji khani ndayimva choyambirira tithokoze a president amene alowa kumene okay kuti iwowo afuna upanga zinthu zimene akwaniritsa ambiri aife timangodziwa kulonjeza koma osakwaniritsa okay mtsogoleri uyu wakwanitsa okay chachiwiri tithokoze pakukwaniritsako poona kuti chuma cha dziko lino sichite bwino monga kalale na kale ena koma nduna mwaziona mmene akuchepetsera podziwa unena kuti dziko lathu tikangomwaza ambiri ifeyo ndi kuti sizitithandiza okay apanga nduna zowerengeka maudindo kuwaphatikiza chimene ife anthu amalawi timalakalaka koma so timafuna kuti ndimene zizikhalira chifukwa imene iza drama iza ichita stabilize igwirana ndithu zimenezo ndi zimene anthu tiyembekezera kodi ndipo peza anthu kawiri munthu sangachite zofuna osangalatsa onse chabwino koma munthu yankhula zinthu kwa anthu ziziveka ndipo zizichitika okay kuonjezera apo ali na zathu amene anali nacho chimangachiza amangochisunga pongogeza kufuna sokhaulitsa mbali ina ndiye munthuyo wagula chimango chokera apo kubweretsa apa basi nkumaliranso aya chenga chathu simuchigula bwanji zitiri zono ndaulitsa ndithu ndi kuti anthu malawi muno dziko lathu sitimalikonda okay
timangofuna anthu basi kunakateri amichotsepo kumazona zake palibe chimene alakwitsapo pamaganizo anga teni lugwiza nawo 100% muzana foro kuziranga kala maseko ndiyena anaimba sawa kulumbi ati chabwino chuma chikamachepa iwo somo fulo zira minimize anga kale pakhomo pamene udzionera kuti panopo pamene timadira nyama chonchi kumangatira mazupezeka pang'ono kumene so sintha madini dziko iliso la president asintha madini uyenda munthu sakuyenda uyenda munthu wina aliyese olodi ukhapa nyumba pano mangoti mamolowera at the end of the week ni mwezi ukamatha muzolo limwe luzandama zambirimbiri zimene mkulu sakuzifuna ayi imene ndiye dziko limene timafuna ife lanthu organizira anthu apo sikomwambiri aphiri kuchinkhoma tithokoze nanu kuti mwayimba kufona pereka maganizo anu kuti ayi sikomwambiri msukule gudu kwa gudu a professor sana lakwitse tathokoza mva maganizo anu ndithudisa nizikhomo meno ndithu ndichikunkhoma uko pachinkhoma apo kasungu masula bwanji tatola ena pano tasera ni mwasapanya chimwe achidantere kumponera dala inu tindira kulandirani tu mubwera kabwera ujoka mu chinkhoma ujoka mu lumsi sura mu chinkhoma pano mubwera kabwera sura kumponera sana mwina tifikano tsopano chamukanengo mukapena kabla kumwima pancheu bwana nauchira ankhoma bankhoma mwima pancheu bankhoma mwina tiyendadi choncho achidantere inu ngati spokesperson kumeneko mwazilandira bwanji zimene zachitikazi tazilandira popeza sizodabwitsa palibe udabwitsa pacha nyama iyi ola gawana kale sana iti nyama iyi ola gawana kale sana iti inawanga muruo inawanga mwendo ndende bano kama batana kuli mwendo wako ujanu jada kuuzau muruo wako ujanu aza sadabwitsa ngasi o magawana lero enera odika mulankhula bwanji achidantere bwana hayi bitu ine ni mankhula chindunji pacha ni mankhula motsakula kwa mokhanga ni futi mmanja koma mulibe mfu koma ni makambe chilungamo ngati mu chenera bwino kampeni yawo ija mauti ndi awo dapatsana kale aru nyama yo yasokoloka ndipo tamage chakoma nyama iyi kapha muru ndikubatsa jihana mwendo ndikubatsana nyama jenasa basi zakati ndizo zose nzaine Deaba soda bwitsa nyama yoda gawana kale deba no kwangu kwanilitsa oyo jihana oyine orenge mwendo wawo meodaye wauze kuro renge chabwino ndithu ndiyebe akwanilitsa izilizi zona kuti zenda bwanji popere chitsogolo inde ifonga si popeza mbili mari kukale kale odachirapo bakili muluzi orawo ajihana chakufa jihana odarengapo sudi ndo Tesu tewu kodu bindu meneo uda bindula morana amalayu msai meneo nanga isoyo bano meneo wa renga sudi ndo meneo akamsinge nakura mara akamsinge ni jihana akamsinge inde akamsinge niwa kuli kodi udindu meneo ifeyo ngara malayu ori chandizana umorani ma vice president awili odi wina sabedera uri aruderera kuri mwapatsa bangono nyama iyi lero linatamangitsa kwambiri ndine pamene ndiyebe ngati zikhalo kana kwati zona kura apa ndeuruti ndo wosafunikira ngati zinthu zilenda bwinobwino ndeuti mwina zikhala zofunikira ifoti maabva akatsulena marero kuti mwambo menewo omafunika wakachireka gala kunji bagulire kuri anthu mwene wakabire masudi ndo wadziko amatero ngento usauli ulendo wina apa choda aletseretsa walumbilitsa paja malumbilitsa ndona zina zija olala mwambo kwakhaiba bagulire ndesu itolo kodilero mambo menewo wakhabwaji onali paka muzisiredi ako onali pasipo kapena onali pa mzuzu siredi ako kapena alumbilitsana mnyumba pamene ifanga sinzi zikamachirika zizija motsara malamulo koma ife ngati zika hayi kuti ndoulandira sitingakambeza mbiri kuli kuti ukechero bwanji kuswala mbadi wathuno kukhala uyamba ukhala lisekondisibulese chabwino ndili kumapita chitsogolo ndili zona zizikapita akayankhulapo kuti hayi apo zili bwino apo sizili bwino
koma bapita mthalika angukwanilitsa lonjezo lawo limene adapangana pamene umathamangitsa nyama kuti ndikapha nyama iyi iwe mwendo wako iwe muruni wako pano ukana ne ukana uwu sione popita chitsogolo kuli kuti chapezeka onera uliwe ndio walenga bakulu koma pakadali pano ayi siri yakweza mtundiro unaulandira lafuneza kuno zonse akamzinge mishirana awa alizumikile ngaramalayo pamene pazi khonanyanikira ife lili pano yankula pamakoseni sirizezi kutela somwaine ngati ilo selikitatele sipoko siperesoni wawo kuno kumponera sipoko siperesoni kumponera achidantere tikuthokozeni kwambiri kuti nanunso mwalandira udindowu nkumata nangangwanyuwani tionerere kuti phindu lake lotani tidzanena zambiri kutsogolo kuno tathokoza kwambiri kumva maganizo anu achidantere ayi nakunyadirani zabwino zonse ife limanyadira tili pano Kaluntha television idabwera kuti ifeyo katamalayo tiziperekapo maganizo athu nimene dziko loyendera zokwambiri mazuwano nimene pamene usiku wopambana kumponera achidantere zikomo kwambiri zikomo pitira kumva maganizo anzika imene wanda achidantere ya kwamva kulankhula kwawo yakuti yayi sitiyankhula zambiri mu mbadwo wathu uno nkoyamba nditione kuti kodi phindu likhala lotani pa udindo tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu